Guys, welcome back to Assembly Walong. Aji bi ami recipe khata ekta banabo aro itu logot bhat khabo. To itu recipe to gai laga pet nari khan aro koleja sob milai kena pakai dibo. Agi itu pakai dibo de, eko nahale kena. Ekdum tasty hobo. Rati laga bhat olop rati hoi kena banai ase de ami. Ekdum tasty olabo. Sabi. Wow, paka time para eneka bhal para kundai ase. Olop local type te banabo de moi. Haldi saldi ki ki eko nahalibo. Wow, bhal ase. Sapha kuri kena fridge te rakhi dishe. Etu ekta mehen kuri dibo. Yate losin ato mehen kuri dia toh hali dibo. Etia mix kuri dibo. Jo, etia khuli sabo. Ekbar ena milai dibo he. Wow, 2 minutes pakai di kena khuli dishe. Etia tomato hali dibo. Wow. Milai dibo. Jo. Aro bi ekbar bon kuri kena pakai dibo. Etia khuli sabo. Aro ekbar milai dibo. Pani aro tel nai, tel bi olop sukishe. Etu karne moi pani hali dibo. Gorom pani ase de. Eneka kuri kena thik para pakai dibo aro pani bi sukai dibo. Eneka hoile khabole tasty hobo de aro mangso bi norom hobo. Mijinga kuti olop jolai dibo. Etia khuli sabo. Wow. Etia mijinga kuti tu thali dia ase. Milai dibo. Ami sabji bana to khotom hoise. Etia khai dibo. To shuru kuribo de. Nare pet. Uru laga. Rosep. Rosep sabji banaise. Bishi deri pakaise, pet narojong. Deri pakabo lage, nohole kacha hobo. Dang hobo. Etu toh bishi thanda ase. Thanda time te eneka pakai kena roast, boil na kolo pet nare eneka pakai kena gorom gorom kha toh bishi bhal ase de. Ekdum interesting ekta ase. Mitha. Okay. Very well done. Also, up, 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 up. To, kha, kha. Bhat toh khotom hoise. Ami daily ki kiman dangor khai, kena khai, etu he khai kena dikhaise. Ekdum bhal para khaise, mitha ase. Toh apni khan sob para sai dia karne toh apni khan sob ke thank you aro bye.